Salah satu keunikan Pondok Pesantren Sidogiri yang mengagumkan adalah sifat tidak ambisius dan saling mengalah yang dimiliki oleh para masyaih-masyaihnya. Ketika kepengasuhan Pondok Pesantren Sidogiri dipimpin oleh Nawawi bin Nur Hasan berpulang ke Rahmatullah pada tahun 1347 Hijriah, kepengasuhan Pondok Pesantren Sidogiri sempat kosong selama satu tahun lebih. Demikian itu dikarenakan kelima putra beliau, yaitu Kiai Nur Hasan, Kiai Khalil, Kiai Sirajumillah, Kiai Sa'dullah, dan juga Kiai hasani masih kecil. Dan menantu pertama beliau yang bernama Kiai Abdul Azim bin Urif tidak mau dijadikan pengasuh. Lalu Kiai Abdul Azim berkata, Jalil enten tenono, tahunnya Kiai Abdul Azim tunggu datangnya Kiai Jalil. Karena Kyai Jalil adalah menantu Kyai Nawawi sepuh yang kedua. Kiai Abdul Jalil bin Fathil adalah abah dari Kiai Abdul Alim, Kyai Nawawi dan juga Kyai Abdul Jalil bin Jalil. Yang mana pada saat itu Kyai Abdul Jalil sedang berada di Mekah. Akhirnya Kiai Abdul Azim bin Urif bin Ibrahim mengirimkan surat kepada Kiai Abdul Jalil bin Fathil agar segera pulang ke tanah Indonesia. Akhirnya setelah sampai di Sidogiri, Kia Abdul Jalil pun juga enggan untuk menjadi pengasuh. Jadi Kia Abdul Azim bin Urif selaku menantu pertama tidak mau menjadi pengasuh. Kia Abdul Jalil bin Fadil pun sebagai menantu kedua juga tidak mau menjadi pengasuh. Akhirnya setelah bermusyawarah, Kia Abdul Azim tetap tidak bersedia. Maka Ki Abdul Jalil lah yang menerima amanat berat ini. Dan sepanjang sejarah, kepengasuhan pondok pesantren Sidogiri tak pernah dipegang dua orang. Kecuali di masa kedua menantu Kiai Nawawi bin Nur Hasan atau Kiai Nawawi Sepuh. Inilah salah satu ciri khas dari para masyayih, para kiai pondok pesantren Sidogiri. Beliau-beliau semuanya tidak ambisius dan merasa tidak pantas untuk mengemban amanah menjadi pengasuh pondok pesantren Sidogiri. Mudah-mudahan kita semua beserta anak turun kita, cucu-cucu kita mendapatkan aliran barokah dari para masyaih-masyaih Sidogiri. Wabil khusus keing Nawawi bin Nur Hasan, Abdul Azim bin Urif bin Ibrahim dan juga Kiai Abdul Jalil bin Fadil. Amin amin ya rabbal alamin.